Abeg, Baba, wetin this one no be all the award o. Abeg, how you take dey pack all these things wey be say many people full there sef? Why you take dey pack? E plenty. I never even put anyone outside. I just feel one today. Plenty dey o. Una hear am o. The more you work, the more you make money. E sure for you. For this industry, for music entertainment industry, some people face dey show, their shoe dey shine. You know person wey I dey in studio like this? No other person. Show them, show them around, make dem see. Na studio na im be this o. Studio. No other person than one and only K Solo. K Solo. You know why I dey this spot where I dey now? Una know why I dey this spot, abi? Una see these things. Na award. Award. Na im be this o. Because when person dey do some things, you go say, "Ah, where is the evidence?" The evidence say e dey do well for the industry. Whether far back or current o, na this kind thing. Na im dey show as evidence. Make I go dey show una one after the other. This one na just small one wey dey put for here o. The one wey dey in house still dey, e full brekete for house. As in award upon award. But this one, he just bring and just put. So the reason why he put this one for here na people wey come record. You know, when you go record under somebody now, or you need beat from somebody now, person wey go produce you, you go, you see this kind thing, your morale go high. Why? Because you know say the person dey win award. Of which, if he give you beat or he produce you, do anything, that means e sure for you. E sure. Okay, wait, just come close, make you dey see. No be for mouth o, no be for mouth. See am? Una dey see am? This one na one o. I go dey show una one after the other. Because as e dey play, na so e dey show. Una dey see am? Una dey see am, abi? This one na evidence. Evidence. E good if you dey do something, make you get evidence. You see am? Number one evidence na im be this. Na I dey show you so. Una dey see am? See am o. You see am? So no be something say go come o. If you enter this kind place now, you wan come record, do anything, you see this kind thing, e sure for you say if you do anything wey you go do, you go blow. I swear you go blow. See am, see am. Na see am, see the name wey dey am. K Solo. Me sef, I wan blow. K Solo. K Solo, na im dey. No other person. Come, make you see am. Make you see am. Me sef, I wan blow. See am. Me sef, I wan blow. You see am, you see am. No, na help me o. Una see am, see am. Na the baba be this o. No, na help me, me sef, I wan blow. Na the baba, na the baba be this o. K Solo. No be only one person go blow. Me sef, I wan blow. You see am? Everybody go blow. Make, see, see. Na go just be this. I wan make una know something. Fear person wey dey bear, wey name start from K. K, the family of Kanayo o Kanayo. Problem. K Solo. Anybody wey be start from K, fear them o. You see am? See, award plenty. Okay. If you wan make you blow, see upcoming artists, why you never blow? Because person wey be say e dey capable never handle you. Person like K Solo handle your music, give you beat, produce you. My brother, e sure. E sure. E sure. Go ask Zentimaya and Patoranking. Hear now. Una, you dey hear am, abi? Favour, una hear. You dey hear am? Hear. No be today now. You dey hear am? This one na big meat now. You see am? Ẹran ńlá. You see am? Big meat. No, no be about big studio. No be how far, na how well. You know how well. Abeg, Baba, I wan ask you, abeg. No be about fine studio. No be about fine studio. No be about fine studio. Na work o. Na work. Una dey hear am? Consistency. Una dey hear am? You need to work. Na from the Baba himself, na him be this o. Abeg, Baba, wetin this one no be all the award o. Abeg, how you take dey pack all these things wey be say many people full there sef? Why you take dey pack? E plenty. I never even put anyone outside. I just feel one today. Plenty dey o. Una hear am o. The more you work, the more you make money. E sure for you.